Nyob zoo, kuv muaj ib zaj me neej neeg no los piav rau saum huab saum cua rau peb tau mloog ua kev lom zem. Zaj neej neeg no ib tug viv ncaus muab rau kuv tau piav. Zaj neej neeg no nws muaj ib tug niam pog, nws tau hlub tej xeeb ntxwv heev li. Thaum ntej ces tus tub tus nyab mus khwv noj khwv haus lawm ces muab tso tseg kiag rau nws. Muaj tsib rau hli los yog hais tias muaj cuaj hlis xwb ces yeej muab tso tseg lawm. Ces nws dai dai, puag thaum me me thiaj hlob, nws dai dai heev li ces nrog tub nyab dai dai ces nws hlub hlub nws nrhiav qab nrhiav zoo rau hnav, nrhiav qab rau noj. Nws dai dai es muaj ib xyoos ces nws txawm tau ib tug mob phem phem tag zog tsis tso nws tseg ces cov xeeb ntxwv ntawd twb loj tag, twb tig rov qab los tu nws, los tu nws li tus me nyuam mos liab li thaum lawv tseem me. Nws dai lawv, lawv loj hlob los ces zaum no ces lawv dai nws li tus mos liab, lawv muab mov pub nws noj, lawv tu nws li tus mos liab xwb. Ces tu tu heev tau ib xyoos ces nws mob txom txom nyem ces muaj ib hnub nws txawm tau tso nws cov xeeb ntxwv thiab nws tej tub nyab ntawd tseg lawm ces lawv muab nws tsham sab tag, lawv muab nws zais ces ua cas no nws txawm los zaum ntawm ntug txaj tus nyab ua yawg toog na. Tus nyab tsis tau luag kiag ces tus nyab hais tias, Koj txiv, kuv ua li ua npau suav, ua yawg toog, nyiam los zaum no, kuv tsis tau luag. Ces tus tub hais tias nyaj tsis muaj dab tsi, twb kaj ntug ces txawm piav li no. Ces ua cas txawm tsw lwj ntag lauj, tsw kiag ob peb pas lwj. Koj txiv, mus xauj seb ntshe yog nas tsuag os, kuv tso tshuaj ntshe nas tsuag tuag. Kab teeb mus xauj kiag tsis muaj, ua cas txawm tsw kiag ob pas tsw lwj zog ntxiv thiab. Ua tsis tau, sawv khiav tom tag. Sib nthe ntsoog qees, me nyuam tias niam twb tsis hnov, tias xyov cas kuv ho hnov no ces nyob twj ywm li ntawd. Ces dhau kiag tau los peb hnub tom qab yuav xa mov rau tim toj ntxas tag, puv peb tag kis ces ua cas txawm hais tias peb noj mov tso tshaib tshaib plab ces mam li npaj, txawm sim twb plhws plhws tus nyab taub hau. Ua tsis tau, me nyuam nej puas tau kov kuv? Tsis tau. Tsuag tsuag na. Ua cas dhau ntawd los ces zaj ntxeev npau suav, ua zaj twg los tsis haum, ua zaj twg tsis haum ces nws tshuaj tshuaj ces nws los ua li ub li no rau tej xeeb ntxwv, nws los ua npau suav los ua rau nws tej tub tej nyab, nws tshuaj tshuaj los ces mus taj laj los tus me nyuam xeeb ntxwv me me hais tias me, kuv yuav yuav ib qho no. Tus ntxhais tias niam, kuv yuav ib qho khaub ncaws yuav ris tsho. Tus niam tias tsis muaj nyiaj me neb, peb pog nyuam qhuav tuag tsis muaj nyiaj no ces txawm sim twb plhws plhws tus nyab taub hau lawm. Ces dhau ntawd los ces o ntshe yeej yog daim ntawd xwb ces mas yuav. Dhau ntawd los ces ua cas tej me nyuam mob los ua cas pheej los kov tej me nyuam. Ho thaum twg los xawv xawv khaub ncaws tus nyab xav txog xwb ces yeej los plhws tus nyab. Dhau ntawd los ces tej me xeeb ntxwv yeej hnov, yeej paub hais tias kuv pog los zov kuv. Tus me no ces quaj quaj tag zog li nco nco kuv pog. Ua cas nim niaj hnub muab nyiaj rau kuv, niaj hnub nrhiav qab rau kuv noj, es yog ntawd dua qhov twg kuv nco nco. Ces nws pog yeej los zov tas li na, ces mus qhov twg los yog tsis muaj cov hlob ua luag ces nws pog yeej los ua luag, ces los cov laus los txog ces thiab cov hlob los txog ces yeej quaj quaj heev li. Muaj ib hnub lawv cov niam tub mus luaj teb ua cas txawm hais tias tham tham txog quaj quaj nyias quaj nyias. Txawm npau suav tias, Nyab, neb txom txom nyem, kuv coj neb cov tub mus tim ub. Ces cov me tub mob mob ces tias, Txhob ua li ntawd na, hlub hlub tshua tshua los txhob ua li. Tag ces lawv rov mus luaj teb. Ua cas pab niam tub txawm tham tham txog ces tsw tsw niag ntxhiab li thaum uas nws pog tseem mob mob, tsw li tus ntxhiab tsw tsw phem tsw si na ces mus luaj teb tsis tau luag tsw tsw ntxhiab li. Tus tub tias, Ntshe dag xwb, leej niam dag xwb, ua cas ib chim rov mus luaj teb, ntshe kuv yuav piav los txog txij no xwb na, mam piav dua lwm zaus peb sawv daws mam mloog.